dam cio hna maw? Lungmuli Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 vaute ni 18 zinglei thawngchimnak kan rak thawk ṭhan lai. Tuzing kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu Ṭhiling khuapi ah rallam sialmi sac ralhrang an kah hna caah pasarih an thi. Sac ralhrang nih an hlonhmi ralhrang bawi ruak cu Karenni ṭangṭi phu fonh nih an vui. PDF bawmhnak nan pek hna tiin damchung thongthlak ding in an tlaih hna. Ye khua sii-inn ah i zohkhenh ding in a kalmi mawṭaw cu meithal in an kah caah pakhat a nunnak a liam, pahnih nih hliam an tuar. Banglamut khua tualchung mi 500 renglo nih khua an chuahtak timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Ṭhiling khuapi ah rallam sialmi sac ralhrang an kah hna caah pasarih an thi. Magway ramṭhen Ṭhiling khuapi chaklei hmun ah rallam sialmi sac ralhrang pawl an kah hna caah pasarih an thi tiah YDF nih thanhca an chuah. March ni 16 zanlei suimilam 5 tluk ah Kankaw peng chung hmunkhuar ding in mawṭaw 38 he a rak kaimi sac ralhrang 600 tluk le ke in a kalmi ralhrang 200 tluk hna cu Ṭhingṭaing khua le Semindaw khua karlak ah Yaw hriamtlai phu nih an kah hna tiah theih a si. Sac ralhrang pawl hi March ni 33 in an rak kai cang i Yaw hmunhma le Chindam lei panh in an rak kai hi a si. Mipi hriamtlai nih an kah hna caah pasarih hrawng an thi cang. Tuhnu zong kahdohnak pehtlai in a fak khomi a si caah mipi nih khualtlawn umkal hrial i zuam hna usih tiah an langhter. Hi kahdohnak cu Yaw Lin hruaimi Yonah kah hriamtlai phu le pengkomh battalion 17 le pengkomh battalion 18 hna fonh in kan kah hna tiah an langhter. Sac ralhrang nih an hlonhmi ralhrang bawi ruak cu Karani ṭangṭi phu fonh nih an vui. Karani ramkulh kahdohnak ah Namhzan hrambun Lahkhah 247 battalion in a thimi sac ralhrang bawi ruak cu an hlonh caah ṭha tein kan vuipiak hna tiah Karani ṭangṭi phu fonh nih an langhter. Nunnak pek in a rianṭuanmi sac ralhrang bawi Min Khain ruak cu puan in an zual hnuah an hlonhtakmi kongah Karani ṭangṭi phu fonh in ṭuanvo ngeitu pakhat nih mah nak ṭha deuh hin nan zohkhenh awk a si. Nunnak pek in a rian a ṭuanmi ruak puan zual in hlonh sawh ko cu sac ralhrang pawl le ṭuanvo ngeitu hna nih nan theih ding le nan hmuh ding caah kan langhter tiah a chim. Atu tan Karani hmunram kahdohnak ah hin sac ralhrang an fak tuk cang i Dimosu, Phekhung, Mube le Pinlawng kahdohnak thimi 40 renglo an si cang i paruk tlaihkhih an si cang tiah thawngthanhnak an tuah. PDF bawmhnak nan pek hna tiin damchung thongtlak ding in an tlaih hna. Kankaw peng ah khuasami Kong Min Nai le Aung Myu Htun cu tualchung PDF he pehtlaihnak nan ngei, bawmhnak nan pek tawn tiin sac ralhrang nih upade pohmah ngah se ngiah in damchung thongthlak ding in an tlaih hna tiah theih a si. Ye-U peng i tlaihkhih a tongmi PDF minung pakua zong damchung thongtlak ding in sac ralhrang nih bia an khiahpiak hna tiah theih a si. Martial law an tuahnak hmun dangdang zongah PDF hna he nan ṭangṭi tiin le CDM tuah dingin nan forhfial hna ti ruangah an tlaihmi hna minung 61 zong martial law phunglam ning tein hremnak pek an si lai tiah sac ralhrang nih an langhter. Yikhua sii-inn ah i zohter ding in a kalmi mawṭaw cu meithal in an kah caah pakhat a nunnak a liam, pahnih nih hliam an tuar. Mon ramkulh Yi khuapi sii-inn ah i zohter ding in a kalmi mawṭaw pakhat cu meithal keng phu nih an kah hna caah pakhat a nunnak a liam. Ngakchia pakhat le nu upa pakhat nih hliam an tuar tiah NASAKA thawngchimnak ah an langhter. March ni 15 zing ah Yi peng Cawng khuate in U Lun Mu E a nau Mah Yi Mu E le Mawng Aung Zana a hnging kum riatmi cu Ye khuapi sii-inn ah i zohter ding in mawṭaw pakhat he an rak chuak. An chuah hnu zing suimilam 8 le minute 30 tluk ah meithal keng phu nih Kanhlah khua pawng ah an kah hna i U Lun Mu E cu a hmun ah a nunnak a liam tiah theih a si. Hi meithal kahnak ruangah Mawng Aung Zana a hnging kum riatmi le mah Yimmu E zong hliamfak an tuar i Mawlamyan Ṭapmaraw sii-inn ah kalpi an si tiah an langhter. Meithal a kaptu hna phu hi chikkhat te ah motorcycle in an zaam colh caah zei bantuk minung an si tu tiang theih khawh a si rih lo. Asinain venhimnak phu nih cun an tlaih khawhnak ding caah le phungning tein hrem an si khawhnak lai an cawlcangh lio a si tiah an chim. Banglamut khua tualchung mi 500 renglo nih khua an chuahtak. March ni 16 zingka ah sac ralhrang nih Taningtari Maih pengkomh Banglamut khua an luhhnawh caah tualchung mi 500 tluk nih khua an chuahtak tiah theih a si. Sac ralhrang nih kahdohnak um loin khuachung ah rallam an sial caah tualchung mipi nih tlaihkhih le hrem an phan ruangah khua an chuahtak hi a si tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Atu khuachung ah rallam sialmi sac ralhrang thazaang hi 150 tluk an si tiah Taningtari peng PDF nih an chim. Cu hlan ahcun hi khua motor lampi ah hin kahdohnak cu a rak um tawn. Asinain sac ralhrang hi rallam an sial in an rak lut bal lo. Zeiruangah dah an rak luhnak a ruang hi a si hnga ti cu kan thei fiang kho lo tiah Zawai khua tualchungmi pakhat nih a chim. Namning khua ah tualchungmi minung 11 an konglam theih loin an tlau. Shan ramkulh Ṭawngci pengkomh Pinlawng peng Namning khua ah tualchung minung 11 an konglam theih loin an um tiah theih a si. March ni 11 ah khan sac ralhrang nih Namning khua an luhhnawh i phungki pathum le tualchungmi minung 19 an thah hna pinah atu tiangin minung 11 an konglam theih loin an um tiah an langhter. Khuachung kan luh in mithi ruak 22 kan hmuh colh. Cu hna lakah phungki ruak zong an i tel. Asinain tualchungmi minung 11 tluk cu an konglam theih loin an um. Kan hmu hna lo. Sac ralhrang nih an kalpi hna i a si lai tiah PNPF KK Queen Benjamin nih a chim. Tualchungmi minung 11 hna hi March ni 17 tiangah an konglam theih awk a um lo ruangah sac ralhrang nih an tlaih hna si lo cun hmundang ah an thah hna i a si lai tiah an ruahnak an chim. March ni 16 tiang khan Pinlawng peng Natning khua pawngah sac ralhrang nih kahdohnak pehzulh in a tuah i tualchungmi an tlaihmi hna cu an ralkap ah an ser hna tiah Karenni Revolutionary Army KRU thawngpang chimtu Lin Lin nih a chim. Ramleng thawng. Mizoram ah ralzaam aa dormi hna caah Carson Chin Baptist Church nih kutzung thiamnak an cawnter hna. Mizoram ramkulh Champhai peng Vaphai khua ah ralzaam in aa dormi nu hna nih an umnak hmun te ah rian an ngeih khawhnak ding caah tiin Carson Chin Baptist Church Milwaukee nih kutzung thiamnak an cawnter hna tiah theih a si. Vaphai khua ah ralzaam in aa dormi nu hna nih mah umnak inn daitang te ah rian an ṭuan khawhnak ding caah tiin chantling khuh cung pangpar lemsuai le thiamtah cawnnak cu March ni 15 ah Reverend Ṭial Tin Sung ṭuanvo laknak in an Kanwadi Center ah minung 14 nih an cawng kho tiah kan theih. Atu bantuk in miphun zawnruahnak nganpi he thil ṭha tukmi an kan tuahpiaktu Carson Chin Baptist Church USA Milwaukee cungah kan i lawm tuk tiah Vaphai khua ralzaam committee hruaitu pakhat nih Lungli Post ah a chim. Vaphai khua ah ralzaam in aa dormi hna hi chungkhar 73 kan si i minung 350 kan si tiah a cunglei upa nih a chim. Kawlram mi minung 27 Malaysia kal aa timmi Thailand ram ah an tlaih hna. Thailand nawlngeitu nih Prachauh peng, Thailand le Myanmar ramri ah Kawlram mi 27 rianṭuan ding in a kalmi cu an tlaih hna tiah theih a si. March ni 16 ah Kawlram mi 27 phungning loin Malaysia ah rianṭuan ding in a kalmi cu Ungti dum chungah an i thuh lioah Thailand palik nih an tlaih hna tiah theih a si. Kawlram mi 27 hna hi puaisa man ah thong 45,000 in thong 50 tluk an pek i Thailand Maih pengkomh Taningtari peng Mawṭawng in phungning loin a rami an si tiah an langhter. An tlaihmi hna lakah a tam deuh hi kum 15 cung le kum 50 cung lawngte an si i Kawlram Rakhine, Maih, Thawai le Mandalay in a rak kalmi an si tiah an chim. Tlaihkhih a tongmi 27 hna hi Thailand, Khlongwa peng palik sakhan ah chia in an konglam chekhlatnak an tuah lai tiah an langhter. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungli Post Facebook page le YouTube channel ah follow le subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.